Nos tin un atraso den tratadonan y tin dos tratado cu pa nos ta hopi urgente y cu nos a logra cu nan ta bay yuda nos cune. Un di nan ta e Tratado di Istanbul. Tratado di Istanbul ta un tratado cu caminda paisnan a palabra, a bay di acuerdo pa bin cu mas medida pa evita, pa frena y evita abuso di hende muher, violencia domestico y especialmente contra hende muher. Y esaki ta un tratado cu nos kier ratifica y implementa y nan ta bay yuda nos cune. E di dos ta e Kinderontvoeringsverdrag, e tratado riba secuestro di muchanan, cu nos ta wak toch ta pasando, mi ke men no hopi, pero cada caso ta un caso hopi doloroso. Caminda un mayor ta coy un yu bay cune for di Aruba, anto laga e otro mayor sin tin contact cu e yu, esey no por y p'esey nos tin cu caba di ratifica y implementa e tratado aki. Mi ta hopi contento cu nan ta bay yuda nos cune. Tambe nos a toca temanan di region, Venezuela semper ta un topico di agenda. Awor ki nos a mira ku despues ku tabatin akuerdo di Barbados, Merka a kuminsá lanta sierto sankshonnan, pero pa 6 luna so, si Venezuela tene su mes na palabrashon. So awor ta kaba desaroyo último dianan aki ku Venezuela no ta teniendo su mes na palabrashon. I pa na Aruba nos mester ta kouteloso. Nos ta optimista, nos ke ta positivo, pero nos mester ta koutelosamente optimista pa nos no bai atrobe dependé di un pais ku kualke momento por dal frontera sera atrobe. Nos ta trahando riba e trayekto pa habri frontera bèk di forma serio, responsabel i ku ta safe pa tur hende. Mi tabata tambe un orador pa habri nan konferensia di Shaping the Feminist Foreign Policy, ku ta e maneho di relashon eksterior ku paisnan ku no ta respetá derecho di hende muhé, ku e ora Reino ta bisa, well, ku nos no ta hasi negoshi ku bosonan. I e un bon konferensia ku mas di 800 persona, un honor naturalmente pa por habri e konferensia aki, honor pa representá Reino, pero mas un honor grandi di por representá Aruba.